Welcome to the leading site news. Kardom kadokave, The Leading Site News akardom pajirpon-iklo, kardom. Tangte non neli kedo lake dak Longmirjeng College labangso pathu aklam alongsi dolo. Pini abangke alanglitum patirpi ponsi dak environmental labangso awareness program labangso dengponlo. Lapen ke ilitum along kopai kimi pen ladak pini labangso amei along aphan nangchetongdun labangke dak Jadep Paveng alanglitum, alangli nangchetongdunlo. Alangli abangke lake 40 million sose athengpi ke-e abangphulo. Lapen ke pini ladak non amat ke ilitum along nangchetongdun-etlo. Lapen ke non malomso pen pulo tangte labangso ahongjai kekim tan along non rat ameipi sitame pangchengponpo. Lapen ke thengpi aklimso sitame ke-e ponji aphan alanglitum chesik chedangponpo. Non malomso pen pulo tangte lasi ilitum lapuson abangphu ilitum along kevang mate Karbi Anglong kevang ke ilitum aphan kopai kemelo lapen ning arong meme abirta lo labangke. Lapen ke nelitum pini labangso aprogram aphan pini nanglitum aphan labangso pini din tu nangpaklangponji aphansi nelitum sitame chesik chedangpontanglo. Lapen ke nelitum la The Leading Site News Channel labangso nangkelangdunver arat atum aphan sitame nelitum pini un-an ke nelitum nangpaklangji aphan bor-iponpo. Lapen ke ladak penang an lo kecharli osomar atum sitame nangchetongdun do, alanglitum pen sitame neli chingki chethanponji aphan sitame nelitum bor-iponpo. Lapen ke non malomso pensi nelitum labangso abirta abang nangpaklangpon-ikpo. He is known as the Forest Man of India. He is here with us. I also request a round of applause to him once again. My staff to do the honor. Dotlang ilitum lapen. bouquet and the memento as a token of love. We will felicitate him with the white Karbi poho as he is still a bachelor. Di isi ilitum bridge arnep pisi nang. Lasi alangliphan pajir aphansi itum chesiklo, lasi alangliphan karcho aphansi ilitum non chesik ponlo. Alangli hanlo. Suru. Alangli han, alangli hanlo man kedo. Lapen ilitum bouquet lapen alangliphan memento sitame bouquet do. Lapen alangliphan man kedo Karbi poho. Lapen memento. Mohet jong neli nangpachini pon asonthotsi non ladak abangke penang an armung kachetong pensi alanglitum ladak me sitame chengponbomlo, pen penang kaprek kaprek school student atum sitame vang, lapen ke alanglitum aphan neli isi hini alamthe chihu chiput ponji mate pini labangso program aputhaksi nelitum ladak Longmirjeng College mate dak pathu aklam along sitame neli nanghumri dun-iklo, lapen ke alanglitum labangso kachepartirpi pon along chief guest mate lake Jadep Paweng, labangso labangke 40 million sose alanglitum thengpi arong ke-e abangphulo. Lasi neli alanglitum aphan isi hini alamthe alanglitum aphan chihut ponji, lapen ke alanglitum ladak penang an abangke jumesen jumesen alamthe dak chethan chimum pon rentilo, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso ke hai mate dak local MAC lo, alangli sitame dak nangchetongdun, lapen kaprek kethe keding atum sitame ladak nangchetongdun, alanglitum aphan neli ladak cameraman do la, cameraman aphan paklang ponji aphansi choningri pon-iklo, alanglitum, alangli cameraman aphan paklang ponji aphansi choningri pon-iklo, lapen ke alanglitum ladak penang an abangke amuluk kachetong pon do la, amuluk kachetong pon alangli non paklang ponpo nelitum cameraman do, lapen ke dak penang an abangke ladak kebi kethi pen chenglok ladak student atum pen danglok alanglitum ladak ning arong pensi alanglitum ladak environment labangso aphuthak kachini ponji aphan alanglitum sitame lam nang-arjudunlo, lapen ke penang an abangke alanglitum ladak kebi sarphu sar aklim angphar atum sitame nangchetongdun pen alanglitum ning arong nangchipidunlo, lapen ke non abangke alanglitum dak me sitame doponbomlo, lapen ke mohet jong sitame lunsepi lunsepo atum sitame ladak nangchetongdun-etlo, lapen ke ilitum kachinghon-ai ladak Longmirjeng College along Principal Bibhishan Rongpi alangli kachepatirpi pon along penang an atum sitame ladak nangcherap nangchetodun pensi alangtum vang pen ladak alir acham nangpidunbomlo, lapen ke non neli along cameraman alangli dak paklang pon-ikbomlo, lasi pamo pen nelitum kaningje pon ason thakthaksi pen alanglitum labangso dak Longmirjeng College a-field pathu aklam along arnisi apharman aphan alanglitum dak environment awareness program labangso biponlo, lapen ke alanglitum ladak penang kethek ponlong ateng pen alanglitum ta dak kabuji ponji lapuson aphansi alanglitum sitame nangchetodunlo, lapen ke alanglitum dak kaprek kaprek school pen sitame vang pen alanglitum dak kosonsi alanglitum future along alanglitum ladak kopusonsi thengpi arong aklimso ke-e haihui pen danglok kaprek school along kosonsi kepaklar lapen hem along kosonsi kepaklar nangji ma lahaihui alam aputhak alanglitum ladak penang an abangke dak hirjume lapuson nangkepidun atum sitame dolo, lapen ke nelitum dak The Leading Side News Channel ahin pen sitame nelitum nangpaklang ponji aphansi nelitum dak bor-i ponlo lapen nangpalidunlo, lapen ke alanglitum dak non abangke alanglitum dak mei rat ameipi sitame doponbomlo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman mate Raju Tisso akehai sitame nangchetongdun pen alanglitum ladak jumesen jumesen alam chethan pon rentipo, lapen ke nelitum dak karju ponji aphansi neli chesik ponpo, alangli te lapu pensi nelitum arju ponpo jo. Nanglitum ke konat school pen lo kevang ke? Holy and Fine English High School. Lapen nanglitum pini ladak nangchetongdun pen nanglitum pini labangso environment awareness program aputhak nanglitum ahin pen kopisi ningje ingtung? Project labangke child marriage kosonsi Assam akam. Lapen ke dak ilitum along lapuson a-program nangkebipi thengpi thengphrang ke-e pen danglok thengpi thengphrang kepamesenji aphan nangli ahin pen kopisi pupo? Arta kavi pen Kaike sitame lang kechor lapuson lam pachini tha pen. School padangpi pen school drop out pensi pina. Nangmen kosonlo? Sonali Beypi. Nang rong ke? Sikari Berong. Alangli abang non, alang non bihek lang pusi penang an alamthe abangke alangli nangthakdun thekthedetlo, lapen ke ilitum Ilitum abangke thengpi thengphrang labangso ko-an sose lang kechor pen danglok, kelana pen danglok, ilitum abangke kepachethang nangji. Hala isi a-film along langdam me Pushpa film along asonsi penang an thengpi arong kipi lapuson abangke avedet nangji. Lasi thengpi arong dolo pulo tangte ilitum oxygen sitame dopo lapen ke dak penang an atum nangchetong pon do lapen ke alanglitum aphan neli arju ponji. Pini lapuson a-program dak nangkebi pipon, dak thengpi thengphrang ko-an sose aklim angphar pen kepachingthurji aphansi pini labangso a-program nangbi piponlo. Lasi nangli ahin pen non lapuson a-program nangkebi pipon labangso aphuthak la non dak Longmirjeng College abangphu abangphi atum aphan, than bangphu bangphi atum aphan nangli ahin pen kopisi akero pi ingtung? Oh, kardom, la nelitum nangtum apor nangpipo, nangtum. Anke laso pini aphuthak ke program kebi apot nelitum ahin pen choro parlo athema thengpi thengphrang ke kenangsot. Lasi thengpi thengphrang ke, thengpi thengphrang, erong thengpi thumpet pulote ko-an thengpi kereng, ke monit ta chini. Lasi untik ke la sir alangli pini chief guest alangli hala, jada payang ason thanthak mo. Anong aju mesen nephan mara ason athai ilitum la, inglong along sitame rong pusitame la thengpi thengtong ke pabiri beda aphansi monit atum anta chini phang nang pusi. Kardom ilo. Lapen ke dak ilitum along pini aluhi sarpo mate chief guest Jadap Paweng alangli ke kevang chenglo, lasi alangli aphan than nangli ahin pen kopisi hirjume pidun? Neli pen hirjume ke ansose alangli non bortoman ke Padma Shri man-iklo, lapen alangli alom ilitum la, all Assam chot ta kali alangli other state ta dam, anke other country ta alangliphan pha, lasi nelitum kacheteng pen ke, lasi alangliphan pini nangchetong na pen, mate alangliphan pini alangli khudang ho pen lam isen lang kethan aphan karjulong aphan ilitum ta kopai kemelo pusi manthai. Sik ik dinglo badi? Kalang iklo. Te nangli men pini? Neli men ke Mrs. Sonali Rongpipi. Konatlo nang? Neli men, neli ke Nagaon, sorry. Nagaon district. Nagaon pen nangli pedap pen lo ma dak ke? Nelitum pedap mane nelitum to dap nangkebari ke prai 11:30 bajatlo. Lapen nelitum lalo meeting apor 2 baji si pangchengji pu ma nelitum hala ke ne Bheloghat nelitum apor dam-ik. Lasi hadak pen ta alomso lapu sasu ke jundam he. Lasi hadak pen vangsi nelitum la Longmirjeng College along nelitum chetonglo la alangli la Jadap Payeng aphan nangchetong nephansi nelitum kebor-i aphansi. Nangli ning sampiklo ma? Kalang iklo, kalang iklo. An dam chorolo mane. Chorolo, chorolo. Alangli sitame ladak, alangli ke Nagaon asor, alangli aning chingsampiklo tangho ladak non alangli Jadap Paweng aphan lam karjudunji aphansi alangli dak chesik chedanglo lapen ke alangliphan sitame nelitum ahin pen sitame choro pajir pon-iklo lapen ke ladak penang an dolang aphrangsi neli lapu pensi arju ponpo. Aphrangsi nanglitum aphan nelitum a-news channel ahin pen kardom pajir pon-iklo de, kardom. Pini lapuson a-program ilitum angbong nangkebi pipon alam aputhak nangli ahin pen kopisi dak principal dak Longmirjeng a-college principal aphan kopisi nangli akero pi ingtung? Aphrangsi ke principal aphan choro pi ingtung at ason program bithek apot. Athe nelitum ta nonsi charlibom lang mate di lason program bibomlo pulote nelitum ta ephrang kechini ponji asonsi doponpo. Lasi. Lapen ke nangli ke konat pensi vang ne? Oh, neli dak Denakhat pen mat, Denakhat. Nangli konat tong charli ne? Dak Domuka Higher Secondary. Oh. Lapen ke pini lapuson arat ameipi dak Jadap Paweng kevang labangso aputhak nangli ahin pen kopilo ning karong alamthe chepaklangdun ingtung ke? Oh, neli ahin pen ke lapulo. Ning charonglo lapen Alangli ke 40 million sose athengpi rong-e-etlo. Alangli sitame bor-ilo, nelitum along nangkethakdun. Lapen ke alangli sitame mo non aphi thengpi arong ke-e 40 million sose abat ke-e ponthuji, 50 million, 60 million ke-e ponthuji aphan alangli sitame bor-i ponpo, lapen ke dak penang an bangphu bangphi do neli arju ponpo. Aphrang pen sitame si nangpaklang pon-ikpo, dome thangmi kurvangthu. Tangte mohet jong sitame nelitum pachini ponlo. Pini lapuson amei kebi pon thek, lapen ke nelitum sitame choro vek pon vek nangji. Lapen ke nelitum aphrangsi abang ke lapu sar atum aphan si neli arju ponpo, alangli atum aphan si abang si alanglitum dak pini labangso amei kebi pon alam aputhak si arju ponpo. Sir, aphrangsi pini labangso amei kebi pon aputhak lapen dak Padma Shri Jadap Paweng kevang labangso aputhak nangli ahin pen kopisi puji? Oh, chorolo. Athe ilitum Korkanthi ke la-an paphiu constituency lo. Ladak abang lason ilitum program kethek, mane itum kaiten nonglok abang kopai kemelo. Lasi dak Longmirjeng College ilitum a-principal, ilitum Rongpi Sangho aphan abitum choro nangpo. Lake ilitum langdam abang Padma Shri alangli, Have you heard? alangli Yadav sir aphan ilitum dak, ilitum Jorhat pen dak Karbi Anglong lo, dak Longmirjeng College along an kevan pen ilitum rat aphan ilitum lapuson lahai knowledge kipi kangthek, mane ilitum karjudun long, labang ilitum future itum osomar non kethurmi osomar aphan sitame ilitum ansi paphrangpo pusi neli ahin pen ningthelo. Lapen ke alangli Jadav Payeng ke 40 million sose athengpi e-etlo. E-et pen non la itum Karbi Anglong lapen dak ilitum ahavar along sitame pu-an sose 50, 60 million athengpi kepa-e thuji aphan nangli ahin pen kopisi birta mate message pi ingtung? Ilitum ke lalo, ilitum ke ining hang pulote longle ke ilitum ke do dak abangke. Thoi punoi inglong pusitame itum alongle abangke adontin sitame lapuson alongle ke adontin sitame do. Lasi lalo ilitum nutin ilitum Karbi arat sitame dak ese korkanthi la Karbi arat atum abangke non pen ilitum matha nangpo je adontin sitame la forestry mate lapu adontin sitame la thengpi arong ke segun pen chenglok, asontin lahai nim pen chenglok, lapen lahai boga sonon lahai an sitame ilitum lahai itum vari lahai jupangchusi ilitum lahai atmosphere aputhak itum mesen lahai vanji aphan ilitum kadokave non pini dak chetong sar arat an sitame ilitum chinidunlo, lapen pini amei pensi ilitum kadokave sitame penap pen pangcheng pon nangpo pusi neli ahin pen choningri-iklo. Lapen ke la neli kejutsi nang-arju-ikdetpo, lapen non la ove kimi lo charli osomar atum aphan pu-an sose lo kecharli pen kepaprangdun nangji. Lapen ke la non along ke hor biri kemong lapuson sitame do, lapen lapuson pen kechepajokji aphan nangli ahin pen kopisi pu ingtung? Non ilitum langnang, non ilitum la Rongpipi baideo la ahin alangli pen sitame speech pibomlo mati di. Laso speech ke ilitum la kopilo arta kave pen penan kedo lahai aputhak sitame, child marriage aputhak sitame pini dak ongdung itum kecharli arta kave pen kecharli osomar atum pini dak pini amei along sitame nang-eten-onlo. Lahai sitame child marriage aputhak sitame ilitum pini bangso amei along pensi ilitum chini ponpo. Lasi kevangji arni abangke pini kachetong anpar sitame hadak mena mena hem abong osomar atum an sitame pini bangso amei along pensi ilitum chini ponpo pusi neli pen chini pen alangli hem so-arlo punoi sopinso punoi alangli pen kebi bihek a-osomar aphan an sitame jate child marriage aputhak sitame ansose than pajirmi dam pen, mane kevangji arni abangke lapuson arta kom jumhek pen penan kedo pen piso ke-en lapuson jate avedetpo pusi neli pen choni matha pon. Chorolo, alangli sitame jumesen jumesen alamthe nangpachinidun pon lapen alangli nangpachinidun ateng ke non la ove kimi atum pu-an sose lo kecharli ahin pen lapen ke thengpi arong ke haihui alamthe aputhak sitame alangli nangpachinidunlo. Neli puthot ako damthulipo alanglitum aphan. Aphrangsi lapu sir aphan si arju ponpo neli. Sir, aphrangsi nangliphan kardom pajir pon-iklo. Kardom, sir. Lapen ke pini lapuson ilitum along Padma Shri Jadav Payeng kevang. Alangli ke kevang chenglo. Lasi ilitum lo nangli ahin pen kopisi alangliphan akechiro pidun ingtung? Actually, I don't know how to speak Karbi. Yeah. But I found it to be very profitable for the student as well as to all the people of this area. This program will be a very, very interesting and will help each and every one of us. Thank you. Okay. Alangli sitame nangpachinidun pen nang alamthe abangke neli penang abangke arju ponji lapen ke akehelo pensi kevang apotsi alanglitum aphansi neli arju pon alangli sir atum aphan abangsi. Lapen itum niki aji এইখন কাৰ্যসূচী যিটো নেকি ফাৰ্ষ্ট ইয়াত পাতিছিলে, তাৰপিছত আজি গছ-গছনিও আজি ৰুইছে, তাৰ বিষয়ত আপুনি কি ক'ব বিচাৰে? মই আজিৰ যোনটো প্ৰগ্ৰাম অৰ্গেনাইজ কৰা গৈছে, ইয়াৰে আমাৰ লংবিৰজেং কলেজৰ যোনটো প্ৰিন্সিপাল বিভীষণ ৰংপি, তেওঁ ইয়াতে বহুত ভাল ভাল কাম কৰিছে। তো আজি সেইটো প্ৰগ্ৰাম অৰ্গেনাইজ কৰি তেওঁ বহুত ডাঙৰ এটা অপৰচুনিটি দিছে চবকে। আপোনাৰ আজিৰ main chief guest আপোনালোকে গম পাইছে অলৰেডি, আমাৰ পদ্মশ্ৰী যাদৱ পায়েং ডাঙৰীয়া আহিছে আৰু লগতে আপোনাৰ ইয়াত স্পীকাৰ অফ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আৰু আমাৰ বহুত স্পীকাৰ্ছজন আহিছে। তো সেইটোৱে এটা ষ্টুডেণ্টছবিলাকৰ লগত এটা ইণ্টাৰেকশ্যনটো বহুত ভাল কাম কৰিছে, য'ত আপোনাৰ ইয়াৰ গাঁৱৰ মানুহবিলাক হওক, ষ্টুডেণ্টছ হওক, সিহঁতে এটা অপৰচুনিটি ক্লেইম কৰিব পাৰিব। তো ইয়াতে বহুতে এটা মানে এটা ৰাস্তা দেখিব পাৰিব যে কেৰিয়াৰৰ পৰা হওক বা আপোনাৰ নেক্সট স্কিলৰ পৰা হওক বা ইয়াৰে যিমানখিনি ৰিচ'ৰ্চ আছে, ৰিচ'ৰ্চৰ ইউটিলাইজেশ্যন ইফেক্ট হওক, এইবিলাক মানে তেওঁ সেইটো যোনটো অপৰচুনিটি আজি দিছে, সেইটো বহুত ভাল কাম কৰিছে। চ' ইয়াৰ পৰা মই ভাবোঁ যে চব ইয়াৰে ষ্টুডেণ্টবিলাকে বহুত লাভ পাব পাৰিব আৰু বহুত কথা শিকিব পাৰিব বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ। আপুনি প্ৰথম আহিছে কাৰ্বি আংলং? নহয়, মই একচুৱেলি আপোনাৰ ইয়াতে বহুত প্ৰজেক্ট কৰিছোঁ বাৰু, এবছৰমান কৰিছোঁ মই, সেইকাৰণে অকণমান গম পাওঁ। ইয়াতে আপোনাৰ বায়'ডাইভাৰ্চিটিৰ ওপৰতে কৰিছোঁ, আপোনাৰ চৰাই, গছ, আমাৰ আপোনাৰ যিমান এই ছেক্ৰেড গ্ৰুপছ বুলি কয় যে আপোনালোকৰ মানে যোনটো প্ৰটেক্টেড এৰিয়া, কাৰ্বি মানুহবিলাকে যে যোনটো প্ৰটেক্টেড এৰিয়া কৰি ৰাখে, সেইটো ওপৰত কাম কৰিছিলোঁ। তো সেইটো বহুত আছে আপোনাৰ ইয়াতে, সেইটো কাৰণে মানে কনজাৰ্ভেশ্যন বুলি ক'বলৈ গ'লে বায়'ডাইভাৰ্চিটি কনজাৰ্ভেশ্যন বহুত হয় তাতে মানে। যিটো নেকি পদ্মশ্ৰী যাদৱ পাৱেং আজি ফাৰ্ষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ আহিছে, তাৰ সন্মুখত আপুনি কি ক'ব বিচাৰে? তেওঁৰ কামটোতো চবেই গম পাইছে, তেওঁতো বহুত কাম কৰিছে আপোনাৰ, মেইনলি ফৰেষ্ট। এইটো এনেকুৱা নহয় যে তেওঁ কোনোবা ফ'ৰ্চ দি কৰিছিলে, তেওঁ যোনটো আমাক জনাইছে বা আমি জানিব যোনটো পাইছোঁ, তেওঁ গোটেইখিনি নিজে মনৰ পৰা, সৰুৰ পৰাই তাতে গছ গছনি ৰুই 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 এটা সময়ত এইটো ফৰেষ্ট হৈ গ'ল। তো এইটো এটা বহুত ইনস্পাইৰেশ্যনেল কাম হয়। তো তেওঁ যোনটো কাম আমাক দেখালে, এইটো এটা ৰাস্তা আমাক দেখাইছে যে আমিও কৰিব পাৰোঁ, চবে কৰিব পাৰে। চ' আমি তেওঁৰ পৰা বহুত ইনস্পাইৰেশ্যন ল'ব লাগে। তো আজি তেওঁক মাতাও মই বহুত ভাল পাইছোঁ। তেওঁৰ লগত আগতে লগ পাইছোঁ, কিন্তু এনেকৈ ভালকৈ তেনেকৈ লগ পোৱা নাছিলোঁ। এইটো এটা অপৰচুনিটি পালোঁ বাৰু। তো কথাটো সেইটোৱে যে এনেকৈ প্ৰগ্ৰাম অৰ্গেনাইজ কৰিলে চবৰ কাৰণে অকণমান হ'লেও ভাল এটা অপৰচুনিটি পোৱা যায়, চবে মানে বেনিফিটছ ল'ব পৰা যায় আৰু। তেওঁ তো ভালে, তেওঁৰ পৰা শুনিব অকণমান বেছি। ধন্যবাদ, sir. Alangli sitame penang an alamthe abangke nangpachinidunlo, lapen ke neli sitame lapu-ansi report nangcheklo, dome thakme, kurvangthu. ৰাজত্ব কৰিছে। কিন্তু উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলত 125 বছৰে কৰিছে। মই ককিলামুখ বৰগোপতে জন্ম হৈছিলোঁ। তাত দেখিছিলোঁ সৰু অৱস্থাৰ পৰা ব্ৰিটিছৰ দিনৰ জাহাজ ঘাট, ঢাকা হৈ কলিকতা হৈ বস্তু অনা নিয়া কৰে। উজনি অসমৰ প্ৰথম rail station Jorhat JPRটো আছিল। তাতে সেই ষ্টেচনটো এই বৰগোপত আছিল আৰু তাৰ পৰা বস্তু উঠা নমা কৰে, নি JPRত জমা কৰে, সেইবোৰ আপাৰ আছামত ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰিছিল। দুৰ্ভাগ্যবশতঃ 1965 চনৰ পৰা 1970 চনৰ ভিতৰত 10 কিলোমিটাৰ ক্ষয় হৈ গৈছিল। সেই আমাৰ গাঁও, মহগড়সুঁতি, জাহাজ ঘাট railway line 10 kilometre ব্ৰহ্মপুত্ৰত জাহ গ'ল। তেতিয়া মানুহবোৰ ছেটেল বেটেলি হ'ল। আমাৰ ঘৰটো ঘৰ মাজুলী ফুলনিত। মই গ'লোঁ যোৰহাট জজ কোৰ্টৰ পেচকাৰ অনিল বৰঠাকুৰৰ ঘৰত থাকি ক্লাছ তৃতীয়মান শ্ৰেণীৰ পৰা তাতে পঢ়িছিলোঁ, 90 নং বালিগাঁও প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ত। তাত য'ত পঢ়িছিলোঁ, এজন বিজ্ঞানী আছিল, তেখেত এতিয়াও জীৱিত অৱস্থাত আছে, 96 ইয়েৰ হ'ল। আমাক সৰু অৱস্থাৰ পৰাই তেওঁলোক তৃতীয় শ্ৰেণীৰ পৰা শিকায়, গছ পুলিটো ৰুলেই নহ'ব, গছ পুলিটো ৰুই প্ৰতিপালন কৰি ডাঙৰ দীঘল কৰা, গছৰ গুণাগুণ আৰু গছৰ নাম জানিব লাগে। সেই হাতে কামে কৰি আমাক দেখাইছিল। আৰু তেতিয়া সেই গাঁৱত পাণ পুলি ৰুবলৈ দিয়ে মোক। পাণ পুলিটো চবৰ হাতত নহয়, আগত ডাকৰ বচনত আছে, একে আহিনে ধান, তিনি শাওনে পাণ, তিনিটা শাওনলৈহে পাণ ছিঙিব পাৰে। কিন্তু মোৰতো উল্টা হৈ গৈছে। মোৰ একেটা শাওনতে পাণ ছিঙি খাব পৰাৰ কাৰণে এদিন সেইজন বিজ্ঞানীয়ে মই স্কুললৈ যাওঁতে মাতিলে, "তই এইফালে আহচোন।" তেতিয়া হাতটো চাই মোক কৈছে যে, "তই এইটো কামকে কৰিবি, এদিন পৃথিৱী আদৰ্শৱান হবি আৰু এইবোৰ কৰোঁতে চাবি, সাৱধান হবি, কুকুৰে বকি থাকে, হাতীয়ে ঘূৰি নাচায়, তোৰ কামটোহে তই কৰিবি।" সেইকাৰণে সেই সময়তে উৎসাহ উদ্দীপনা দিছিল। আৰু 79ত প্ৰলয়ংকৰী বানপানীত চীন দেশৰ পৰা, অৰুণাচল প্ৰদেশৰ পৰা বহু জাবৰ জোঁথৰ আহিছিল আৰু যাৰ বিনিময়ত সেই 10 কিলোমিটাৰ য'ত খহাই নিলে, সেইটো দমদমীয়া বালি হ'ল। তাতে জাবৰবোৰ লাগিছিল। জাবৰবোৰ লাগোঁতে শতাধিক সাপ আহিছিল সেইটো জাবৰত। তেতিয়া আগত জুন মাহত 12 ঘৰ মাৰে, জেঠ মাহত। তেতিয়া সেই বছৰ 23 ঘৰ মাৰিছিল আৰু 23 ঘৰ বালিৰ উত্তাপত সেই সাপবোৰৰ মৃত্যু হৈছিল। সাপৰ মৃত্যুৰ বেদনাই মই হাবিখন সৃষ্টি কৰিবলৈ সক্ষম হৈছিলোঁ। তেতিয়া কাষতে 5 কিলোমিটাৰ আঁতৰত দেউৰী সম্প্ৰদায়ৰ আইতা ককাহঁতৰ গুৰিলৈ গ'লোঁ, তেওঁলোকক সুধিলোঁ, এই যে সাপবোৰ মৰিল, সাপ নমৰা কিবা ব্যৱস্থা কৰিব পাৰিনে? তেতিয়া আইতা ককাহঁতে কৈছিল, বিশ্বৰ আটাইতকৈ ওখ গাঁতো উৰুৱাওক, তেতিয়া আৰু সাপ নমৰিব। মই তেতিয়া বুজি পোৱা নাছিলোঁ, 13-14 বছৰ বয়স আছিল আৰু তেতিয়া তেওঁলোকে বুজাই কৈছিল, বিশ্বৰ আটাইতকৈ ওখ গাঁতো বাঁহ, বাঁহ ৰুলে ছাঁ হ'ব, ছাঁ হ'লে সাপ নমৰিব আৰু তই গছ পুলি ৰুই গৈ থাক। তেওঁলোকে 50টা বাঁহৰ মূৰা, 25টা বাঁহ দিছিল। সাপ মৰা ঠাইতে 50টা মাটি কলহ কিনি আনি ফুটা কৰি 5 দিনৰ মূৰে মূৰে পানী দি, পানী দি বাঁহ লহপহকৈ গজিছিল আৰু যিবোৰ গুটি আছিল সেইবোৰ গজালি আহি আৰু গছ পুলি ৰুওঁতে ৰুওঁতে 30 বছৰত 550 হেক্টৰ গ্ৰীণ হৈ গ'ল। নতুন চামক এই এৱাৰনেছটো আমাৰ খুব প্ৰয়োজন হৈছে, কাৰণ এনেবোৰ প্ৰয়োজনে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত বা অসমত বা ভাৰতবৰ্ষত চিৰসেউজীয়া কৰি ৰখাটো এতিয়া প্ৰত্যেকটো ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ কৰ্তব্য। আমাৰতো যুঁজ নাই, তেওঁ নতুন প্ৰজন্মৰ পৰা বেছি গুৰুত্ব দি চিৰসেউজীয়া কাৰ্বি আংলং চিৰসেউজীয়া কৰি ৰাখিবলৈ যেনেকৈ আছে তেনেকৈ থাকিবলৈ দিয়ক। নালাগে গছ পুলি ৰুব, গছ কাটিব নালাগে, সেইটো এৱাৰনেছ কৰিলে হ'ব। ধন্যবাদ। Immature tree abangke, latum abangke seed bear, not fruits bearing and they cannot disperse the seed. Laso apotsi mature athengpi abang un-an ke pangjok nangji. Karbi atum thengpi kesar pusi pulo, lahai thengpi aphan abangke pangjok nangji. Athe dak pen kechanji aphan a prospect do. Seta arong suso labangke nang thumpet sitame, kanahok no pomo pejo pejo pen. Seta hala arong ethe pen kethum meni ho, a difference dolang. Lasi lahai alam itum kadokave ta chinilo, sitame itum practice ponbom nangji. Lapen un-an pen fruits bearing athengpi si nangji. We must plant that fruits bearing trees. Jontu janovar atum kecho athengpi si nangji. La kali pulote itum lapuson athengpi do, itum mena pen ethekthe.